Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Den konferensia di prensa awe den Sentro Deportivo Kòrsou, de inmediato a hasi e firma kaminda ku Sentro Deportivo Kòrsou ta bai pasa awor pa FDDK, kaminda ku nan lo tin ku take care awor di e sentro deportivo. Pa nos komo gobièrnu di Kòrsou ta un momento grandi, un momento grandi dikon pasobra nos a logra den pas i trankilidat realisá traspaso na un manera ordená di parti di FFDK na gobièrnu i despues di parti di gobièrnu pa e fundashon nobo Fundashon Desaroyo Deportivo Kòrsou. Esaki ta konforme e vishon i maneho di Gobièrnu di Kòrsou, e maneho deportivo. Nos a apuntá e Fundashon Desaroyo Deportivo Kòrsou pa ehekutá e maneho deportivo i nos ta kanando e kaminda aki. Nos ta hopi kontentu ku awe nos a realisá e firmamentu di e traspaso di Sentro Deportivo Kòrsou ku tur su fasilidatnan deportivo i dentro di ménos ku sinku dia e traspaso aki lo tuma lugá di forma ofisial ke men promé ku dia diesinku di yüni awor e Fundashon Desaroyo Deportivo Kòrsou ta esun enkargá ku maneho i atministrashon di Sentro Deportivo Kòrsou su fasilidatnan. Mi ker a yama danki na e e representashon, e direktiva di Fundashon Fasilidatnan Deportivo Kòrsou pa tur e trabounan ku nan a bin ta hasi na interes di deporte tur e añanan largu. Danki pa e e koperashon ku nos a a risibí i danki pa hasi posibel ku e Fundashon Desaroyo Deportivo Kòrsou ta bai sigui ku e e trabou aki manera gobièrnu a a tuma e desishon algun tempu pasá. I Tambe nos ta deseá tur éksito na Fundashon Desaroyo Deportivo Kòrsou. Awor aki gobièrnu ta bai invertí hopi fondo públiko den SDK. Nos lo bai invertí no solamente manera nos a hasi den e yerba artifisial nobo, pero ta bai invertí den e instalashonnan, tambe e tribunanan, ta bai bin un pisina nobo i ta bai hasi e mantenshon ku mester na e sala deportivo multifunshonal tambe. Ke men ta ta bastante invershon ta bai tuma lugá den Sentro Deportivo Kòrsou i nos ta hopi kontentu ku nos a realisá e akuerdo di traspaso aki i nos ta sigui tra den e bon direkshon den pas i trankilidat. I nos ta hopi kontentu tambe di por anunsiá Mirando e wega importante di nos selekshon di di futbòl di mayan, nos a koperá ku dos inisiativa. Nos a koperá komo gobièrnu di Kòrsou ku e inisiativa pa bini un un big screen den Stadion Ergilio Hato. E big screen aki lo lo koperá den e parti aki kaminda lo yuda na presentá tur e hungadónan di un forma laga nos bisa profesional, un forma custumbrá ora bo wak weganan internacional y bo por wak e wega mes tambe riba e big screen aki. Nos a comprende cu ta trata di un big screen di sinku pa tres meter, e lo ta ubica bou di e scoreboard, ke men esey ta algo cu nos a coopera cune y nos a coopera den cuadro di edificacion, construccion y formacion di nos nacion cu ta nation building, nos a coopera cu lo tin tur hende Ku bai stadion mañan lo tin un bandera asina kompletamente gratis, lo haña e bandera aki, pues bo ta bai haña un bista ku si ta ocho òf nuebe mil hende tin den stadion, tur hende lo tin un bandera asina. Anto djis imaginá bo kon esei lo ta, kuantu forsa i estímulo esei lo manda pa nos selekshon. Nos ta orguyoso di por a koperá ku esaki tambe i nos ta yama danki na presidente di FF. Ka ku ta señor Jean Francisca di a duna nos e oportunidat pa a hasi esaki pa pueblo di Kòrsou.